Thoko. Kanti nguwe Mahlalela? Ah, yimi. Bengihamba lo officer, ngicela ukubona umdala. Salibonani ma. Lo officer? Yeah, ngu-officer. Ya ngu-officer lo, ngu-officer Nqo. Oh. Yebo ma. Baba. Kunabantu abakucelayo. Oh. Salibonani mdala. Sanibonani linjani? Oh, ngumfundisi. Awu Mahlale. Okay. Yebo mfundisi. Mfundisi ubotshelwe ukurepa uGugulethu Ndlovu. Mina Yebo ma. ngenzeni Mahlale ngiphathela amaphoyisa? Hayi. Ubotshelwe ukurepa uGugulethu Ndlovu mdala. Ah, angikwazi mina. Umuntu wenkonzo shuwa umuntu omdala ongaka shuwa. Angikwazi mina lokho. Subotshelwe ukurepa uGugulethu Ndlovu mdala. Kwenzakalani Mahlale? Kwenzakala mina angazi lutho. Oh, Ubotshiwe mdala. Sam. Ubotshelwe uGugulethu Ndlovu owamrepa. Makunjalo kabotshwe. Kambe hambe enhlaza shuwa. Hayi, ilanga liyashisa wena. Hayi lashisa kakhulu. Bantu ngichaya impahla lezi masinya ziyaphangisa ziwome namuhla. Hey. Ah. Hayi ah sokungcono phela kulezi ngoba seyashisa. Yebo. Yeah, ngumama, umama kaGugulethu. Oh, ngumama. Salibonani. Yebo. Ninjani mama? Yebo. Yes ntombi. Yebo. Right ntombi. NguGugulethu. Ungugugu. Yini? Okay. Mama ubotshelwe ukuthengisa umntwana. Umntwana ukhulelwe under age. Gugu umfundisi uyamazi? Ngiyamazi. Okay. Mama you are under arrest. Hayi, hayi simpela ngimphilele. Awuso umphilo mama. Hayi, Okay, kodwa you are under arrest uzokhuluma phambili mama uzochaza phambili. yeba mntana mahlale njani vele wena mntana. Njani ngani? Hayi hayi. Asambeni, kuyakhulunywa khona.